Zapraszamy na bajkę Kropla deszczu, która chciała być chmurką. Gdzieś wysoko, na szarym niebie, w wielkiej, puchatej chmurze mieszkała mała kropla deszczu o imieniu Luna. Nie była większa niż łepek od szpilki, ale w jej błyszczącym sercu kryło się ogromne marzenie. Chciałabym być chmurką, mówiła codziennie, przeglądając się w odbiciu słońca. Ale przecież jesteś częścią chmury, śmiała się sąsiadka Kropla Zuzia. To nie to samo, odpowiadała Luna z uporem. Chcę być tą, która unosi się wysoko, a nie tą, która spada. Chmura, w której mieszkała, była spokojna, leniwa i lubiła płynąć powoli po niebie. W środku panował gwar. Tysiące kropelek szeptało, bulgotało, śmiało się, czasem nawet kłóciło. Ale Luna często milczała, patrząc w dół na świat. Pod nimi rozciągała się dolina, lasy, pola i jeziora. Z tej wysokości wszystko wyglądało jak bajka. Tam na dole jest życie, mówiła Luna z błyskiem w oczach, ale ja chcę być bliżej słońca. Słońce? Parsknęła Zuzia. Przecież ono nas wysusza. Może, ale ja chcę zobaczyć świat z jego strony. Luna wzniosła wzrok w górę, gdzie niebo przechodziło z błękitu w jasny, srebrzysty blask. Tego dnia wiatr był spokojny, a słońce leniwie ogrzewało chmurę. W powietrzu pachniało burzą. Uważaj, Luna, ostrzegła starsza kropla o imieniu Mirra. Kiedy nadejdzie burza, wiatr nas rozdzieli. Może właśnie wtedy znajdę swoją drogę, szepnęła Luna, czując w sobie dziwne ciepło. I miała rację. Pod wieczór niebo pociemniało, a z daleka nadciągnęły grzmoty. Wiatr szarpał chmurą, obracał ją jak wielką watę cukrową. Krople krzyczały, śmiały się, niektóre nawet piszczały z radości. Trzymajcie się razem, zawołała Mirra. Ale Luna nie mogła się oprzeć. Czuła, jak wiatr unosi ją coraz wyżej. To moja szansa, krzyknęła. Zanim zdążyła pomyśleć, oderwała się od chmury i poleciała w górę, wbrew wszystkiemu. Luna, krzyknęła Zuzia, ty zwariowałaś, ale Luna tylko się uśmiechnęła. Wokół niej świat zamienił się w wir. Wiatr tańczył, słońce migało, a niebo stawało się coraz jaśniejsze. Lecę, naprawdę lecę, zawołała z zachwytem. A potem wiatr ucichł. Luna zawisła na moment w powietrzu, a potem poczuła, jak coś ją ciągnie w dół. Nie, krzyknęła. Ja nie chcę spadać, ale grawitacja nie słucha marzeń. Mała kropla ruszyła w swoją pierwszą wielką podróż, w dół, w stronę świata, którego tak bardzo pragnęła zobaczyć. Luna wirowała w powietrzu, pędząc w dół coraz szybciej. Wiatr śpiewał jej do ucha, a wszystko wokół zamieniało się w pasma kolorów. Niebo, drzewa, pola. Czuła się tak, jakby leciała w wielkim tańcu życia. Lecę! Śmiała się głośno, choć nikt nie mógł jej usłyszeć. To naprawdę się dzieje. Wkrótce zobaczyła, jak ziemia rośnie w jej oczach. Zielone korony drzew, srebrne jeziora i szare dachy małych domków. A potem plask. Luna wpadła w miękką kałużę na leśnej ścieżce. Wszystko wokół pachniało wilgocią, mchem i ziemią. Przez chwilę leżała w ciszy, czując chłód, który przenikał ją do samego środka. Auć, jęknęła. To chyba nie tak miało być. Z wody obok wynurzyła się inna kropla, większa, błyszcząca, z szerokim uśmiechem. Witaj, nowa, zawołała wesoło. Nazywam się Kropel, a ty? Luna, odpowiedziała cicho. Spadłam z nieba i chyba się zgubiłam. Kropel zaśmiał się tak głośno, że fale rozeszły się po powierzchni. Wszyscy spadamy z nieba. Taki nasz los. Ale ja chciałam wzlecieć wyżej, być chmurką.
powiedziała Luna z tęsknotą. A teraz jestem tylko kałużą. Kropel popatrzył na nią z życzliwością. Tylko kałużą? O, moja droga, woda nigdy nie jest tylko, powiedział z powagą. Popatrz, co się dzieje wokół. I rzeczywiście, wkrótce na ścieżkę wbiegły dzieci w kaloszach. Skakały po kałużach, śmiały się, pryskały wodą na wszystkie strony. Luna poczuła, jak rozbryzguje się w setki drobinek, a potem znowu zbiera w całość. To przyjemne, zaśmiała się zaskoczona. Widzisz? Zawołał Kropel. Dzięki nam świat tańczy w deszczu. Słońce zaczęło wyglądać zza chmur, a jego promienie rozświetliły powierzchnię wody. Na chwilę nad nimi pojawiła się tęcza. Luna zamarła z zachwytu. Jakie to piękne! To nasz uśmiech nieba, wyjaśnił Kropel. Kiedy słońce dotknie nas po burzy, rodzi się coś magicznego. Wieczorem, gdy dzieci wróciły do domu, a kałuże powoli parowały, Luna poczuła, że znów się zmienia. Jej ciało zaczęło się unosić. Stawało się coraz lżejsze, przezroczyste i ciepłe. Co się ze mną dzieje? Zawołała. Wracasz, odpowiedział spokojnie Kropel. Woda nigdy nie znika, zmieniasz tylko kształt. Luna poczuła, jak słońce całuje ją w powierzchnię, a potem zaczęła unosić się ku niebu. To cudowne, śmiała się. Lecę znowu w górę. I pamiętaj, dodał Kropel, nie musisz być chmurą, żeby być częścią nieba. Unosiła się coraz wyżej, aż poczuła znajome zimno powietrza. Ziemia została daleko w dole, a przed nią rozciągało się błękitne niebo. Tym razem nie leciała w samotności. Wokół niej unosiły się tysiące innych kropli, wszystkie błyszczące jak małe gwiazdy. Wracamy do domu, zawołała jedna z nich. Do chmur, wtórowały inne. Luna uśmiechnęła się szeroko. Może to nie był upadek, może to była podróż. Luna wróciła wysoko nad ziemię, lżejsza niż kiedykolwiek wcześniej. Nie była już ciężką kroplą deszczu, lecz parą wodną, ciepłym oddechem ziemi, który unosił się ku słońcu. Wokół niej tańczyły inne drobinki, błyszczące jak tysiące maleńkich kryształków. Wznosiły się razem z nią lekko, z gracją, jakby w powolnym walcu. To niesamowite, śmiała się Luna. Lecę naprawdę wysoko. Witaj z powrotem, odezwał się znajomy głos. To była stara chmura Mirra, spokojna i miękka jak puch. Widzisz, mała? Woda zawsze wraca tam, gdzie powinna. Luna uniosła się jeszcze wyżej, aż słońce rozlało wokół niej złote światło. W jego promieniach mieniła się jak przezroczysty klejnot. Więc to jest to? Zapytała cicho. Czy wreszcie stałam się chmurką? Mira uśmiechnęła się delikatnie. Byłaś nią od zawsze. Chmurą, deszczem, kałużą, mgłą. To wszystko ty. Woda nie ma jednego kształtu, ma tysiące. Luna zrozumiała. Być chmurką nie oznaczało siedzieć wysoko i patrzeć z góry. To znaczyło krążyć, zmieniać się, żyć w każdej postaci. Wtedy nagle z dołu dobiegł znajomy dźwięk. Śmiech dzieci biegających po świeżo mokrej trawie. Luna poczuła wzruszenie. Tam na dole zostawiłam cząstkę siebie, szepnęła. I zawsze będziesz wracać, odparła Mira, bo woda to życie, a życie nigdy się nie kończy. Słońce wspięło się wysoko, a niebo wypełniło się puszystymi chmurami. Luna dołączyła do nich, wirując w tanecznym kręgu. Patrzcie, zawołała radośnie. Teraz naprawdę jestem chmurką. I rzeczywiście z drobnej, przezroczystej pary powstała maleńka, miękka chmurka, która błyszczała jak watka z cukru. Zuzia, jej dawna przyjaciółka, która również wróciła do nieba, zawołała z radością. Wiedziałam, że ci się uda, ale ja nie udałam się, odpowiedziała Luna z uśmiechem.
Ja po prostu zrozumiałam, kim jestem. Wkrótce nadciągnął wieczór. Niebo przygasło, a w oddali słońce tonęło w złocie i różu. Luna spojrzała w dół. Widziała, jak jej dawny przyjaciel Kropel odbijał się w jeziorze, które teraz lśniło spokojem. Kropel, wyszeptała z czułością. Dziękuję, że pokazałeś mi, czym jest życie. A ty mnie nauczyłaś, że warto marzyć, odpowiedział echem z dołu jego głos, odbity w wodzie. Luna rozciągnęła się szeroko po niebie. Była już nie tylko jedną kroplą, była częścią całej chmury, całego świata. Czuła wiatr, słońce, ziemię i morze. Czuła, że należy do wszystkiego. Zamknęła oczy i pozwoliła, by wiatr poniósł ją dalej. Wiedziała, że przyjdzie dzień, gdy znów spadnie. Może do rzeki, może na kwiat, może prosto w dłonie jakiegoś dziecka. I wtedy znów zacznie się jej podróż, bo każda kropla ma w sobie niebo. I tak kończy się opowieść o kropli deszczu Lunie, która chciała być chmurką, a odkryła, że już nią jest. Bo czasem, by spełnić marzenie, trzeba po prostu spojrzeć na siebie z innej strony. Każdy z nas może się zmieniać i w każdej wersji siebie świecić tym samym światłem. Do zobaczenia w kolejnej opowieści.